Nikode politics-koba aganana soba sobarangde. Ayo rama namja, dolong namja, sorok namja. Amikan minister man·ode napanggenchim ine mo. Ayo amikan minister man·ode angni bi·sakoba kam dake on·napanggenchim. Amikan minister man·ode ayo chingna gilja nokkoba rike on·genchim. Amikan minister man·ode iko dakgenchim, iko ka·genchim ine mona. Indiba chadamberang maikon skenga da. Ia politician-rang dolong namgijako mesoke togi togi vote bi·anggipa miksing ma·sia ong·ode. Politics-node maika pangpilpil namgijaksa ma·sisrangjaok da·ode. Ian rongbe ra·akosa, togiakosa, kam ka·gija, election somai somaio, election bi·angna, tolmik baksa bisrangjaok politics-o. Uni gimin iara mikkangchina ka·donganima, kam man·pagenma, saoba minister ong·ode, ong·jajo mo, political unrest, political an·ching politics-o sko sabaikaba. Mija Garo Hills-o election ong·na skang skang Facebook-on niaton mangari sko satokapla. Sayan narang nang nang ska indiba pamong mari kiman. Ayo pamong mama digi dapa. Betul itu mo. Iman chakchike chakchike. Agregiparangna de unfriend ka·e ka·e gala sayo mo. Inon nanga jrip jrip sko sagija dongna man·kalsranga. Political unrest mo. Skosa sasrangaya. Uni gimin mikkangchina ka·donganima, BJP rikode an·chingna namrur silrur ilanina ka·dongema, Congress rikode namaignokma, NPP ong·ode chonengnokma, UDP ong·ode ua maiba majako ong·ode maignokma. Chan mo, ka·donganiko agana ong·ode, ka·dongna man·ja. Sobe sobarangara agana silai ra·e mingna sason ka·ode, mo namatpilna man·gen gita. Ian namgijagipa politician-rangko, ian namgijagipa officer-rangko anga sason ka·gen, silai ra·e ine chanchia. Indiba silai ra·aniko an·ching uia batesa an·chingko so·so jeng ong·ata, da·anba sakoba kidnap ka·ana, da·anba sakoba so·otana, da·anba banba dakai dakana, dakosa knasroaia. Uni gimin a·song gimikan batesa so·so jengjeng, tom·tom sramjajo. Uni gimin chadamberangni knu uia mo da·ode. Mo uigipa chadamberang donga. Uni gimin mikkangchina ka·dongsona amgijasan gapaijok. Ia chadamberangna chongitan na·simangna ka·dongsona gita maiko ku·a? Mo, tangkako agangenma na·songna ka·dongsona? Angna man·jajo. Na·songna porai skianiko agangenma? Kam on·na man·jajo. Gam chimongo ine agangenma, gamko jawan jawan ra·e ka·tanggen. Minister-rangko mesoke ka·dongatkugenma, ka·dongna man·jajo. Mamungkoba ka·dongna man·jahana, da·alni chadamberangara. Uni giminsa maiko aganengana, da·alni chadamberangara. Te poraitni, kemudian, maini aganengana, da·alni chadamberangara? An·sengo sina skang. An·sengo sina skangde. Mamungkoba ka·dongna man·jajo, mo. Poraiba ka·dongna man·ja, iko aganeko poraina be, aganeko ong·jane. Indiba chadamberangara ma·sienga. Mo tangka paisa chimongeba chonijajo. Politician-rangba ong·jawa. Silai ra·aniba chonijawa. Uni giminsa aganengana, an·sengo sina skangde. Indama sina skang an·seng chamo namargipa gita dake. Sina skang an·senganiko amode a·gilsako mairangoniko man·genna? Shopping, koros ka·e roani, mo? Entertainment, an·ching A·chikode chrok mesai roani, an·senge roani, nikode sex, lek a·chae roani, social media, social media-ni gimin an·ching talatna nangjawa, et cetera, mo? Da·alo an·sengna, an·sengako amode iamosa man·gen. Da·alni chadamberangde. Da·siosan anga aganengachim, chadamberangde bulbul a·ao ga·sugipa obostarangko amani gnang. Pangnan excitement-ko ama. Da·ode an·sengako ama ong·ode, excitement-ko ama ong·ode, da·alode chadamberangara, chadamberangko bano man·genna? Koros ka·na biaprango, mo jeon chrok mesani, jeon lek a·chani, mo social media, iarangkosajo chadamberangara. Da·ode mo. An·sengako sina skangde, mobarangni noksako isen ong·atna, rasongna. Sina skang an·sengako amode, iarangkosan man·aigen. Mo, cha·e roani. siljajok, guest house-rangde chadamberang mo. Chadamberangna marik pen chadamberangko aganenga, chadamberangsan dakaia ine baleta. Indiba chadamberangsan iarangko dakaijok jane. Indiba na·songna chadamberangna skienganigiminsa, chadamberangna mesokengasan ong·aia. Ia bewalrangara mono. Name agansaode bang·a bang·a an·ching man·a. Sex, drugs, rock and roll, gipinrangkosa namnikjok mo. Da·aloni chadamberangara na·songni chasong, mo na·songni chasongora indakgipa obosta ong·aha. Indakgipa obosta ong·aha. Sastro nojengsa aram paijok mo. Da·aloni chadamberangde knanagimin gita nikpaijok. Indiba an·chingara Kristian ong·anigimin, aro angara pamong ong·anigimin, Sastronide maikai chel·engatskagen mo. Da·aloni chadamberangde Sastro, gilja inode aram baleta daka, maina ga·suja giljarangora, maina giljarangora git number 20-ko ring·en ong·aia. Mo, indakgipa obostarang ong·a. Sunday school-rang ong·jaongjok. Tura mondoliode Sunday school ong·jajok. Tura mondolini angaba chaksa. Skangba an·tangba Sunday school ka·bilsitokna kingkingka. Aro Tura mondolio Sunday school-ba dongjajok. Beben gittim gittimrango ka·enga, indiba mondoli, indi mancha Sunday school dongjajok. Maini giminna, chadamberangan re·bajajok. Chadamberangan re·bajaha. School chuttirangode dongsrangjaha. Maina school-rang dongmitingo hostel-rango dongrang, nokpara nokrang re·bajok. School chuttirangode dongsrangjaha. Turani bi·sarangkode aroba Sunday school ingiparangchi watna gongangjajok, ma·gipa pagiparang BYF gilja ingiparangchi watna gongangjaha. Maina rokom rikit dongachakna, BYF giljachi, BYF giljachi napbija unon ritchatangko rotli dongskaichakna. Sunday school-ni bimungo re·bagen, Sunday school-chi grao grao, Sunday school-chi napjawagen ramao ka·dinge hala ka·e, chinga teacher-rangni mikkango dakskaia, Sunday school teacher-rangni mikkango. Uni giminsa bon ka·pina nangha, uno Turaba, indakgipa obosta ong·a. Unikode mingsa reason ong·a, Sunday school re·ode, giljao chadamberang BYF chengcheng dakaiode, fail ong·e donggiparangko niktaiskajokna mo. Poraie nina somoi chu·ongja, uchi assignment bang·a, uchi tuition ra·na nanga, Robibar pringrango tuition ra·na nangenga. Uni gimin indakgipa obosta ong·a. Uni gimin Sastro, Bible inode da·aloni chadamberang mongsade aram paijok. Na·songko aganenga ong·ja. Indiba chasongan indakgipa ong·aha. Giljarangba dal·bataia, ma·gipa pagiparang ka·gita dakaijokna, Robibar salrangode. Biap giljarangona re·bakuenga, beben, inode chadamberang suk ong·anigimin, free ong·anigimin, indiba Robibar salni giljarangonade bang·e re·bajajok, mo, bang·e re·bajajok. Maina, uan Jakob Midiparangna da·sio agangimin gita, git number 20, mo, git number 20-ni donggipa gita dakanigimin, arata, siksakode maningataia, mobile maikai dam·jokode, amongrang ka·chaia, mo. Mobile switch off ka·bo, nataia, mo. Niamrang bang·a. Angni chadamberangni perspective-kosa aganenga. Beben giljao nakatangtang chrokki robol ka·otaniko ong·ja. Indiba, basakbri niamrangchi chadamberangko sikjeta, mo. Indakgipa obosta ong·a. Tari Sastro chadamberangni gimin maiko on·tisa agana, on·tisa niange nina. Ne? Na·simangna beben uiaha, knaaha. Jerangko anga agana, haida na·simang knaa simsimenggen. Indiba chaksatai gisik ra·taikuna. Mo gisik ra·taikuna. Sastro chadambeni gimin maiko agana, on·tisa niange ninahai. Chadambeko Hebrew ku·siko on·tisa symbol bilak bilak ong·aha. Neurim Banaia inerang ong·a. Neutes, Neoterikos inerangba ong·a. Hebrew-chi anga type ka·achim, indiba on·tisa maiba dake font bebe jemena dake ong·aha. Chinga theologian-rang Hebrew-rangko Greek-rangko ra·chakronga, kon saobarangde complain ka·a. Ka sao ma·sia iura, maina nanga Hebrew Greek-rangko ra·chakani. Indiba chingni ra·chakani miksonganiko da·o nikagen, ne? dakchakani chong·motan original kattako man·a rongo. Chong·motan Sastrokora Hebrew-rangchi, Greek-rangchi sea. Da·ode Hebrew Greek-oniko English-ona translate ka·a, uniko Bengali-ona translate ka·a, unikosa A·chikona translate ka·a, uni a·selo badiabarangni kattang mitamjok. Asio pamongni poraigipa agan rakgipa odhai 12. Uno maiko seana, nang·ni pante ong·gitcham nangko dakgipako. Original kattako niata ong·ode, ia Neurim ine Nehar sasang. Pante gimani katta ong·jachim ong·ode. Pante ong·ode me·asarangna aganako takai takai. Mo. Mo. Me·trarangkode ong·jade, gaba gaba. Indiba original kattako niata ong·ode, maikana gender ong·jachim unora. Pantena, me·trana, indiba chadambe, indiba sachim. Mo, jeon me·trakoba pantekoba man·chapa. Me·trarangba panterangba, maikana, nangko dakgipako, nang·ni bilakni mitingo gisik ra·bo. Gaba gita dake. Tasi A·chik Sastrode indiba, panterangna rara segipa gita. Uni gimin chingara Hebrew-ko Greek-ko basakode ra·chapa. Uiamang? Da·ode chadambe ingipa kattako ia Hebrew-de Neurim, Nehar, inerang jakkala. Greek ku·sikora Neotes, Neokaterikos inerang jakkalskara. Da·ode greatest among all, Luk odhai 20 pod 26-oni 27-ona nia ong·ode, greatest among you is the youngest and who rules and who serves, ine agana. Maikana an·chingni gisepo jemangan rule ka·a, jemangan dangdike una serve ka·a, ua manderangde sorangna? Sorangna? Chadamberang, mo. An·chingni mondolio bilak batgiparangara sorangna? Sorang? Chadambe. Chadamberang. Indiba iako aganengon an·chingni mondolirangoni bilak batgipa ong·jaro. Uiamang? A·bachengo general-koba donga. Unikode second-de me·chikrang. Gaba gita dake an·chingni chanchia. Unikosa chonbatgipade maina? BYF. Chonbatgipasa gaba gita dake dakaia. Indiba Sastrode dingtangsa, ne? Luk odhai 20 maiko aganenga, greatest among you. Mo, na·simangni gisepo dal·batgipa bilak batgiparangde sorangsana? Sorang, aganatni? Chadamberang. Chadamberang. Iako aganengon na·song sason ka·bo da·ode. Me·aparangko me·chikmarangko niani ong·jani dal·batai. Mo an·ching gipin gipin niataibogen. Inon an·ching nika, who rules and who serves. Mo, jemangan rule-ba ka·a, jemangan dangdikeba on·a, mo, dangdikeba on·a. An·chingni on·tisa context-ko aganatnina, na·song apsan egen anga bebera·a. Beben Shillong-de A·chik song ong·ja. Uni gimin dingtang dingtang songrangoni re·bae donggipasa ong·aia. Na·simangba dingtang dingtang songrangoni, dingtang dingtang biaprangoni ong·a. Uni gimin context-ba dingtang dingtang. Soba do·oko kalaiming cha·na sika. Mo sabro jolni ong·ode. Indiba aiao west border jolnide do·okode karchi song·jokode nosto ong·jok. Bagre dake dakskaia. Bisongde mosla chipe to suantosa ga·sutaiska. Na·songni context-ara nika ong·gen rongo asara. Saoba to cha·na song·na nangpeka, karchi cha·na nangpeka, saobade boil-ko nangpeka, bagre dake. Bewalrangoba, agananirangoba, gilja mangba dake ong·ade ong·naba donga. Mo. Uni gimin, haida chadambe gipani gimin, skianio agananioba on·tisa dake ong·a, indiba context-de apsan apsan ong·a, ige gimikon. An·chingode dake ong·a, da·sio angni agangipa, general inggipa, unikosa me·chikdol inggipa, unikosa chadambe, chonbatgipade chadambe inggipa gita dake chanchia. Aro chadamberangni maikana an·chingni songsarode, an·chingode, A·chikrangni gisepode on·chetbako man·giparang ong·a. Ne? Directly, indirectly anga maike ong·a, agangen. On·chetbako, on·chetbasan ong·aija, basakobade reject ka·ako man·giparang ong·a. An·chingni ku·ian birikja basakobade. Reject ka·ako man·giparang ong·a, reject ka·anira haida an·chingni giljarangon ong·a ne. Changsao Karukol DK Soba, Na·song sawarang re·anga? Aro pangorangde re·angenga. Karko soba, dike sobao saksan me·chikma chadamberangna Isolo bi·china sobaenga Sukrobar attamo. Sukrobar attamo ma·gipa saksako chadamberangna Isolo bi·na sobaenga. Da·ororo ong·enggipa obostarangko janape chadamberangna Isolo bi·bo inemina aganaha. Unon chadamberangna Isolo bi·aha ua me·chikmara. Maini bi·ahana, na·songba nikgen bi·aigen bi·amode. Maini bi·ahana, chadamberang, da·ororoni chadamberang namen ong·sigipa ramarango janggi tangenga. Uamangna ka·sachakbo, iba gita dakemo. Nikna aro bi·angtaikengachim, chadamberang brange janggi tangenga, uni gimin uamangko namaona rimbaobo. Nikna aro bi·angtaiaha, chadamberang neng·e taka, mo·doe taka, chadamberang namen ong·sia, brange janggi tangtokenga, chadamberangara mai dakana mo, mitchi mitchi dakgipa ramarango inerangan bi·angaha.